ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ So good afternoon to everyone once again นะครับก็ขอกราบถวายความเคารพกับคณาจารย์ฝ่ายบรรพชิตทุกรูปนะครับแล้วก็เจริญพรคณาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติโยมผู้ที่สนใจเข้ามาฟังบรรยายในหลักสูตร upskilling English for Buddhist lecturers and staff of MCU นะครับก็ขออนุญาตทักทายทุกท่านนะครับ Good afternoon to all our foreign participants who are here to listen to today's talk, right? So before we start our today's session, let me briefly introduce myself. You might be familiar with me from many sessions because I've been doing my duty as a host or an MC for almost all the sessions that we organized the Upskilling English program in previous classes or previous weeks, right? Since the first sessions on 22nd November 2022. So my name is Pramaha Ashira Wachiranako, right? And currently I am a lecturer at Language Institute, and I also teach basic English courses and intermediate English classes to foreign students sometimes, and also been teaching MCU 003 and 004, which is the requirement English subject for our master students of MCU. Let me also translate into Thai. Okay, so today's program I might be using bilingual. Okay, you'll be using I'll be a bilingual person for today. นะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเซสชั่นเสวนาที่เราได้วางแผนไว้นะครับก็กระผมอาตมาชื่อพระมหาอาศิระวชิรนาโคนามสกุลพัชราจารย์นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์สอนที่สถาบันภาษาโดยที่หลักๆก็จะมีหน้าที่ในการสอนคอร์สที่เป็นบริการวิชาการให้กับนิสิตนักศึกษาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สบริการวิชาการการสอนภาษาไทยให้กับนิสิตชาวต่างประเทศบ้างคอร์ส Basic English หรือ Intermediate English สำหรับนิสิตไทยและต่างประเทศอีกทั้งยังเป็นอาจารย์ที่ได้รับผิดชอบหรือได้สอนในวิชา MCU 003 004สำหรับนิสิตบัณฑิตศึกษานะครับก็สอนอยู่บ้างเป็นช่วงแต่ละเทอมที่ได้รับมอบหมายนะครับนอกนั้นก็มีหน้าที่มีความรับผิดชอบในการแปลหนังสือเอกสารสำคัญต่างๆเป็นพิธีกรในงานต่างๆของมหาวิทยาลัยบ้างนะครับสำหรับวันนี้อย่างที่กับผมอาตมาได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าจะเป็นการเสวนานะครับจะเป็นการพูดคุยมากกว่าเพราะฉะนั้นอยากให้คณาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นถึงวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันสุดท้ายอยากให้มาแชร์สิ่งที่ได้เรียนรู้ไปแล้วจากคลาสก่อนๆนะครับเป็นเวทีเล็กๆเปิดสเปซให้พวกเราได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นต่างๆนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเข้าสู่สไลด์ที่ผมได้ขออภัยนะครับเดี๋ยวขอเนี่ยเชื่อมสปีกเกอร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงฮัลโหลทุกท่านได้ยินเสียงอาตมาอยู่เนาะโอเค
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ ขออภัยครับขออภัยมีคนหวังดีนะปิดไมโครโฟนให้อาตมานะครับตอนนี้ได้ยินแล้วเนาะค่ะเจ้าค่ะ ได้ยินเสียงแล้วเจ้าค่ะ โอเคครับขอบคุณมากครับ Objective ในวันนี้นะครับที่เราจะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันก็จะเป็นเกี่ยวกับ conclusion on topics from our invited speakers นะครับตั้งแต่ต้นจนจบว่าเราได้ฟังบรรยายจากวิทยากรที่ทางสถาบันภาษาได้เชิญมาอาตมาหรือกับผมก็ได้สรุปสั้นๆของแต่ละท่านบางท่านก็อาจจะไม่มีเนื้อหามากเราก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าจำได้อยู่ว่าบางคนบางท่านกับผมเองก็ไม่ได้เข้าไปฟังเนื่องจากติดประชุมบ้างติดภารกิจที่อื่นบ้างนะครับก็จะเป็นการสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับประเด็นหัวข้อที่วิทยากรที่เราได้เชิญนะครับเป็นการ conclusion คร่าวๆแล้วกัน Objective ที่2จะเป็น discussion on interesting topics shared by our invited speakers ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นนะครับได้ออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อคิดเห็นจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับเป็นการ brainstorming นะเป็นการพูดง่ายคือการ mind mapping หรือ brainstorming ในการหาข้อสรุปเป็นต้นนะครับซึ่งอาตมาเชื่อว่าในที่นี้มีคณะครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์ในการเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะครับอาตมายังไม่ได้เลื่อนสไลด์นะครับตอนนี้สไลด์อยู่ที่ไหนครับเป็นหน้าแรกอยู่ใช่ไหมครับโอเคขออภัยนะครับเดี๋ยวขอเนี่ยแชร์อีกรอบหนึ่งวันนี้ตอนนี้เลื่อนไหมครับโอเคนะครับก็ท่านอาจารย์หรือท่านอาจารย์ทุกท่านก็มีประสบการณ์เรียนภาษาอังกฤษที่แตกต่างกันมานะครับไม่ว่าจะมาเรียนกับสถาบันภาษาหรืออาจจะบางคนบางท่านก็อาจจะเคยไปเรียนต่างประเทศมาเคยไปศึกษาที่อินเดียมาก่อนก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปก็อยากให้มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดเห็นจากตรงนี้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เราได้พบเจอและวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะครับส่วนตัวของกับผมอาตมาก็จะแชร์ให้ทุกคนทุกท่านได้ทราบแล้ววันนี้ก็จะมี guidelines นะครับข้อสุดท้ายจะเป็น guidelines ที่เราสามารถ upskill ภาษาอังกฤษให้กับคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของเรานะครับโดยที่ผมจะมีตัวอย่างจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอ่านแล้วผมชื่นชอบมากเพราะเขาสอนให้เราเรียนรู้ภาษาในแบบที่ง่ายที่สุดนะครับเขาจะสอนเป็นระบบเป็นขั้นตอนซึ่งเดี๋ยวก็จะแจกไว้ตอนท้ายหนังสือเล่มนี้มีให้โหลดเป็นฟรีก็มีนะครับแล้วก็เป็น e-book เป็น e-pub ไฟล์อะไรต่างๆนะครับโอเค so for today's objective we are going to talk according to this right first of all I will start with conclusion on topics from our invited speakers as much as possible even though I could not cover up all I would like some of you who might have been might attend this each and every speaker to share something about them and we'll also discuss on interesting topics shared by invited speakers like the way we can improve our English or develop our mindset to learn English more creatively, something like that. So I believe that we have lecturers and staff who have been learning English in different ways. I would like them to come and share their ideas and their knowledge in this talk as well. And finally, I will also give you some guidelines to upskill English. That means there are many ways, many paths that we can choose to learn
our target language, right? So I will give you some of the guidelines from my point of view, and I would also like some of you to come and share your own experience, right? I believe that some of you have learned English from foreign countries. So it will be better if people who have experience from foreign countries to come up and share with us, okay? So these are the three main things that I will be covering up in my talk today. So moving on to the first slide, as we know, I think many of you have seen this poster when at the very first of our promotion, or let's say during when we are doing the PR in the first stage, we had two phases that we tried to organize this upskilling English, or we have given the title, Let's Upskill Your English for Buddhist Lecturers, Staff of MCU. Okay, so let me briefly explain you about the reason behind this first. Okay, so this course was actually initiated by the Most Venerable Rector of MCU, the Most Venerable Professor Dr. Pratham Vacharabandit, because he has been doing the similar kind of project or program in his own. Like, I think many of the lecturers and staff of MCU might have joined this his program called Upskilling in Buddhist Teachings Abhidhamma, something like that. And I think he just finished his upskilling program last month, if I'm not wrong, at Mahachula Ashrama. They also distributed the certificates for eligible candidates or eligible participants who fully completed this course. So this upskilling program was also initiated by the Most Venerable Rector himself. So first session, we have learned with almost all the speakers that we invited, right? At the first phase, we invited English lecturers or expertise in English to upskill our English language skills in different skills. For example, in strategic reading, communicative grammar, survival English, listening and speaking, right? Communicative writing, something like that. So to cover up almost all the skills in English, right? So it was, I think, almost altogether 21 weeks that we were here in this Zoom and started learning English, started upskilling our English language skills, and also in Buddhist context as well, right? Not only in English, but also in Buddhist context, using English as a medium or medium tool for communication. So let's come back to this first one, okay? The first week. For those who were not here, okay, let me just briefly summarize or conclude. From the first day, we invited Associate Professor Dr. Prakasit Sithitikun. He's also one of my teachers from Thammasat University. And he came here to teach us about strategic reading, right? Strategic reading. So I believe that most of you have attended this class on the first day. And in strategic reading, he taught us many effective tools that we can use in our reading skills in order to develop our reading skills, right? So you can read from the first paragraph here. Strategic reading involves providing intensive targeted reading support to students of all reading levels in homogeneous group, right? Homogeneous group is a group of students who have
different potentials in learning English, right? If you are learning with the same group of students, let's say the level of English is in the same level, then it's called homogeneous. And if you are studying English in students with a different level of English language, then it's called heterogeneous, right? So like in Thai context, he also gave some briefings about how English is taken in Thai context as well. So I believe that according to his teachings on the first day, strategic reading is to predict and questioning strategies. When we read a text, a small passage or whatever, we need to predict about the context. What are we learning about? Questioning strategies. Students can learn strategies in a variety of ways. Some strategy learning takes place through reading and writing experience. So let me also explain in Thai to some of them. นะครับบรรยากาศของการเรียนการสอนวันแรกที่เราได้เรียนกับอาจารย์ประกาศิษฐ์รองศาสตราจารย์ดร.ประกาศิษฐ์สิทธิธิกุลซึ่งเป็นอาจารย์ประจำจากสถาบันภาษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้สอนหรือได้แนะนำเกี่ยวกับการอ่านนะครับเกี่ยวกับทักษะการอ่านโดยใช้ทักษะหรือกลยุทธ์ต่างๆในการ reading หรือการอ่านนั่นเองนะครับโดยทั่วไปเนี่ยการอ่านอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยมันมีวิธีการต่างๆอย่างเช่นท่านอาจารย์ก็ได้บรรยายถึง predicting ก็คือการคาดการณ์การเดานั่นเองการเดาเหตุการณ์ใน text ที่เรากำลังอ่านว่ามันจะเป็นไปที่ทางไหนนะเป็นต้น questioning strategy การตั้งคำถามเมื่อเราอ่าน text ที่เราได้เรียนรู้เราก็ต้องตั้งคำถามใช่ไหมครับเพื่อจะให้เราหาคำตอบที่เราต้องการมากที่สุดนะครับโดยที่เรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ต่างๆในการอ่านผ่านการอ่านบ้างการเขียนบ้างการอ่านก็ต้องควบคู่กันไปกับการเขียนอยู่แล้วนะครับ reading writing มันไม่มีแค่อ่านนะครับอ่านธรรมดากับการอ่านอย่างประสิทธิภาพหรือการอ่านอย่างมีกลยุทธ์จะแตกต่างกันออกไปนะครับการอ่านธรรมดาอย่างเช่นเราอ่านปกติเราอ่านข่าวเนี้ยเพื่อจะรับรู้รับทราบแต่การอ่านข่าวเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้กลยุทธ์หลายอย่างเหมือนกันนะครับเราใช้เทคนิคในการจับประเด็นการตั้งคำถามโดยเฉพาะถ้าท่านทั้งหลายเคยไปสอบTOEIC TOEFL IELTS ต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ทักษะนี้อย่างมากเลย strategic reading นะฮะ effective reading strategies อะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยอ่าน text ออกอ่าน text แล้วสิ่งที่ต้องทำคือ skimming scanning เป็นต้นใช่ไหมฮะ skim ก่อน skim คืออะไร skim คือการอ่านเพื่อจะให้เราเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นแบบ overview นะเพื่อจะให้เข้าใจ overview นั่นเองส่วน scan เนี่ยเรา scan เพื่อหาคำตอบที่เราต้องการตามคำถาม1 2 3 4 5ที่เขาถามในเรานะครับแล้วก็มีทักษะอื่นเช่นการคาดเดานั่นเองว่า text ที่เราอ่านคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับบริบทอะไรโทนที่ผู้เขียนต้องการให้เราทราบเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับอย่างกิจกรรมที่ท่านอาจารย์ได้พาทำคือ read aloud to students นะฮะ provide opportunities for students to read write and talk about text เมื่อเราได้อ่านเราก็ต้องพูดคุยต้องเขียนเป็นโน้ตเป็นจ็อบเล็กๆเพื่อที่จะให้เราเดา context ที่เรากำลังอ่านนะ read text repeatedly to support fluency teach children the tools to figure out words they don't know อันนี้ก็จะเปลี่ยนข้อ3นี้ก็จะเกี่ยวกับการอ่าน vocabulary การเรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆที่ปรากฏขึ้นมาใน text นั้นๆบางคำศัพท์ใช้ซ้ำๆแต่ว่า synonym จะต่างกัน synonym ที่เขาใช้กันอาจจะแตกต่างกันออกไปในบริบทเราก็ต้องเข้าใจ synonym หรือคำศัพท์ในบริบทนั้นๆว่าเราจะใช้อย่างไรเป็นต้นนะครับขออภัยสิ่งสำคัญก็คือการจับประเด็นนะครับโอเค once again let me conclude about the reading strategies that Ajahn Prakashit on the first day mentioned us about
how to read effectively by using strategic reading tools. When you read a text, some kind of text, like for those who have taken TOEFL or IELTS test, you need to read the text, and you cannot just read the whole text one by one, line by line. It will take too much time. It's not enough. You have 1 hour to finish the test. You don't have time to read one line by line. So the thing you can do is predict by skimming and scanning. Okay, so let me briefly explain you about skimming. Is that skimming, we read to understand the overview of the text. We don't need to read line by line each sentence, but we need to skim to be able to understand the overview of the text. Okay, and scanning is another tool. We use scanning in order to find the specific information, right? For example, you read a text, you have 1 to 5 questions. You go back and read the questions, you read the answers, then you come back to the text. Then you start to scan to find out the information, which is the answer according to the question. So that is called scanning. So one of the effective tools that we can use in effective strategic reading is skimming and scanning. And another one is predicting and questioning, right? Sometimes we read, but we don't know which way it's going. So the best way is to predict that what type of text you might be reading. Okay, so this was the first day class or the first week class from Ajahn Prakasik. Moving on to second day was on communicative grammar from Ajahn Kitichai Nin Ubon, who was from Khon Kaen University, the northern east of Thailand. Okay, so nowadays just learning about grammar might not be enough, right? Many people might feel irritated or boring from learning grammar, right? Especially in Thailand or Thai context, or many Asian contexts, students are easily bored of learning grammar. Like in Thai schools also, many teachers only try to teach grammar, grammatical issues, which might be boring, but there are ways that we can teach grammar to our students to be able to make them understand easily. Okay, the main purpose of using grammar is to use as a functioning language, to connect the language or to make the language more smooth when we try to write or try to speak something. But you know that nowadays, when we use English to speak to someone, we normally don't use that much grammar. But when it comes to writing, you have to use grammar a lot, right? I believe that many of you who are doing PhD in English, you're doing Buddhist studies in English, you try to analyze some kind of text, analyze some kind of sutta. When you analyze it in your research paper, there are lots and lots of grammar it involves in your paper. So that's why grammar is important in writing. Okay, even though it might be boring when it comes to studying, but it's very, very important when it comes to writing. Okay, and the activities that Ajahn Kitichai let us do on the second week was learning about commonly mistaken grammar. Because no matter what, whenever we try to study any subject, you must learn from something which is commonly mistaken. Okay? Commonly mistaken means you use it in your daily life, but you are always using it in wrong way. So you've always used in, let's say you've always used it mistakenly,
right? So you need to try to correct. So he tried to play games with all the participants on that day. I believe that he let us play some Kahoot games activities by using grammar, right? In order to be able to interact between a student and a teacher, okay? A teacher's duty is to make the students understand what he is teaching. So he's trying to be more like a facilitator rather than teach, not only explaining, right? So he tried to create some kind of games, some kind of activities, enable to our participants to interact with each other, and also to break the ice, do some ice-breaking activities in order to calm our mind down and not make ourselves anxious. Okay. He also mentioned about singular and plural nouns, how to use it in our daily lives, how to use more, how to use much in different sentences. Using collective noun. This was really interesting one. Like, for example, a herd of elephants, an army of ants, a cloud of bats, right? I think I wrote this wrong. This should be an army of, okay. Can you see my screen now? Okay, very good. Okay, so this was communicative grammar from Ajahn Kitichai, okay? I'm just summarizing the whole thing, what happened on that day, to be able to make you get the brief information about each classes. But if you want to learn more about Ajahn Kitichai's class, you can go back to the Facebook Live or YouTube Live from MCU TV, and you can find it on the MCU TV's channel, and also on Facebook, Language Institute's Facebook. Okay. So moving on to week 3 by Ajahn Prakasik and Dr. Bharatana was effective reading skills. I think similar things, we learned similar things from the first day, but it was more advanced, right? It was more advanced. We learned about effective reading skills, like he mentioned that. Reading a lot to get main idea. Read interested texts with repeated reading. That means one of the effective way that we can enhance ourselves is repeated reading. Okay, I totally forgot to explain some of you in Thai. เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาใช้ภาษาไทยบ้างสำหรับบางท่านนะครับก็เป็นวีคที่3ที่เราได้เรียนกับอาจารย์ประกาศิษฐ์และก็อาจารย์บัวรัตนาสไลด์ยังไม่เคลื่อนเลยพระคุณเจ้าสไลด์ไม่เคลื่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวขออภัยนะครับโอเคตอนนี้เห็นไหมครับตอนนี้เคลื่อนไหมครับ yes โอเค very good วันนั้นท่านอาจารย์ประกาศิษฐ์และก็อาจารย์บัวรัตนาก็ได้มาให้ความรู้ในเรื่องของ effective reading skills นะครับเราได้เรียนรู้ strategic reading skills แล้วทีนี้การอ่านอย่างมีประสิทธิภาพการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพใน text หนึ่งเวลาเราเห็นตัวหนังสือเยอะๆอาจจะลายตาบ้างนะครับแต่สิ่งสำคัญที่เวลาเราจะอ่านอะไรสักอย่างเราต้องอ่านสิ่งที่เราสนใจก่อนนะครับมันเป็นไปไม่ได้ว่าเราจะอ่านรู้เรื่องทุก text นะครับอย่างเช่นบางท่านบางคนอาจจะเคยไปสอบโทอีกบ้าง IELTS บ้าง TOEFL บ้าง text ที่เราจะเจอก็จะแตกต่างกันออกไปบางครั้งก็จะเกี่ยวกับ medical science นะครับเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แต่เราต้องเริ่มต้นจากการอ่านสิ่งที่เราชอบนะครับ
และการอ่านอย่างมีประสิทธิภาพเราต้องอ่านเพื่อให้จับประเด็นหรือจับเมนไอเดียให้ได้ว่าไอ้ text ที่เขาเขียนมาทั้งหมดเนี่ยเขาจะสื่ออะไรเราเมนไอเดียของ text เนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งอาจารย์ประกาศิษย์ก็ได้อธิบายไว้แล้วในคลิปอาทิตย์ที่3ซึ่งถ้าต้องการทวนความรู้อีกครั้งก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับวันนี้แค่สรุปย่อๆจากสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้สอนนั่นเองนะครับทีนี้การหาเมนไอเดียการหาบทความหรือ text ที่เราชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นหนังสือแมกกาซีนเป็นต้นหรือเป็นบล็อกที่บางคนสมัยปัจจุบันถ้าพูดถึงการอ่านหนังสือเนี่ยคนจะอ่านที่เป็น physical textbook อ่ะน้อยมากเลยมีต้องเป็นคนที่จริงจังกับการอ่านพอสมควรนะครับอย่างกับผมอาตมาเองเนี่ยเวลาอ่านหนังสือหรือต้องการอ่าน text อะไรสักอย่างเดี๋ยวนี้แทบจะไม่แสวงหาอะไรที่เป็น paper แล้วพยายามเซิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตแล้วว่ามันมีหนังสือเป็นอีบุ๊กไหมก็เรามี iPad เราสามารถอ่าน iPad ได้ง่ายกับการค้นหาด้วยนะครับก็หาสิ่งที่เรา interest ก่อนนะครับ interested text นะครับแล้วก็สุดท้ายคือ repeated readingเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ repeated reading เราอ่านเพื่อจะเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นเช่นเราอ่านเพื่อจะหาเมนไอเดีย1อ่านเพื่อจะให้หา supporting detail อ่านเพื่อจะเข้าใจโทน voice ของผู้เขียนบางครั้งเวลาเราอ่าน text สิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อให้ผู้อ่านได้รู้เนี่ยมันคืออะไรบ้างต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ strategic reading tools ก็จะมีสิ่งเหล่านี้นะครับ tools ก็จะเป็น skimming scanning อะไรต่างๆที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั้น1 main idea 2เขาจะสื่ออะไรมี supporting detail อะไร voice ของผู้เขียนเป็นยังไงโทนของเนื้อหาเป็นยังไงเป็นต้นก็คือสิ่งเหล่านี้ใน effective reading นะครับวันนั้นท่านอาจารย์รู้สึกว่าไม่ได้สบายเนาะท่านอาจารย์ไม่สบายก็เลยได้เชิญลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ดร.บัวรัตนาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็มาทำกิจกรรมการทำ reading practicing reading passages นั่นเองครับ so let me switch back into English okay on that day we also had done some kind of activities from both Ajahn Prakasik, okay, Associate Professor Dr. Prakasik and Dr. Buratana. Dr. Buratana was her student, former student from Thammasat University, and currently Dr. Buratana is also teaching at Sukhothai Thammathirat Open University of Thailand. Let's say the very first Open University of Thailand here. And on that day, she let us practice by reading passages and choosing correct answers. Okay, if you want to know about what she has taught or what were the tips and tricks in order to practice reading skills, then you can go back on the clip. Okay, by the end of the class, I will share the link with you again so that you can go back and re-watch it again to understand more clearly. Okay, so as I was mentioning in Thai, when you read a kind of text, you not only read, okay, it's not possible to understand each and everything when we read, but what is the main purpose of reading is that we need to understand the main idea, right? Like when you try to read a newspaper, we try to make ourselves understand that what is the column on the newspaper trying to communicate with us? What is the writer trying to communicate? So after we find the main idea, another thing is supporting details. Supporting details are also one of the important things in an excerpt or a passage or a text.
And if it's a passage like article, you're trying to read a medical text, scientific text, whatever. We need to know the purpose, the main idea, the main purpose or the main idea. It's the same thing. We also need to understand the tone of the writer. What tone did the writer use in order to let the reader understand his text? Is he trying to mimicry someone? I believe that if you read some kind of political text, there are some writers who try to mimicry the politicians. They try to make fun of politicians. You see, that means the writer is trying to be funny, to make fun of the politician, right? You can find these kind of text in the newspaper or the political magazines. You can read a lot about these kind of tone. And when you read a lot, then you will understand. It's called repeated reading. You try to repeat to understand the main idea, the tone, the voice of the writer. Okay. And another thing is using vocabulary according to the context in different reading texts. There are levels of vocabularies that we can use in different ways. Like, let me give you an example of water and a fluid. The normal speaking language, when we talk to normal people, we just say water, right? Water. But when it comes to scientific language or scientific text, we don't try to use water, but some text, some advanced text, they try to use fluid. I hope you know the term fluid, right? ของเหลว in Thai we can say. See, in scientific context, they try to use different kinds of vocabulary. Water can be also a liquid, right? Water is a liquid. Fluid is also a liquid. It can be a juice, it can be water, but it's in the same context. You see, there are different contexts or different levels of vocabulary that we can use it on different contexts. We just need to understand what vocabulary is suitable for each context, something like that, okay? And we practice reading passages to choose correct answers on that day. This was the activities that we did on that day. So, does anyone still remember what else did we learn? ก่อนที่เราจะข้ามไปก็ขอกลับไปถามผู้เข้าอบรมว่ามีอย่างอื่นที่เราได้เรียนรู้ในวันนั้นไหมครับหรืออะไรที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจอาจารย์วราลีพอจำได้ไหมครับเปิดไมโครโฟนได้ไหมครับหรือใครถนัดพิมพ์ก็นิมนต์เรียนเชิญพิมพ์มาก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วกันเนาะจะได้ไม่ลืมกันถือว่าเป็นการประเมินไปในตัวแล้วกันใครจะดูว่ายังพอจะจำได้สิ่งที่เราเรียนรู้มาMiss Yuju, were you there on this week class? Can you remember something from week 3 class, or you were in the final classes? Okay. Do you remember anything from these classes? Or you are not available at that class, right? Were you present on those class, on that class? No? Okay, never mind. Maybe you are more interested in studying about Buddhist part, right? Buddhism part. Okay, there are some activities later that you can share some thoughts and ideas. มีใครพอจะจำอะไรได้บ้างไหมครับจากคลาสที่3เนี่ยครับมีใครจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับผม
ไม่มีใครเลยแสดงว่าลืมกันหมดแล้วใช่ไหมครับ That's 5 months ago. How can I remember? Oh my God ไม่ต้องทบทวนความรู้แล้วครับอย่างนี้แหละครับต้องทบทวนความรู้นะครับอาจารย์ก็ never mind ครับ never mind นะครับ you can go back you still have time because the live recorded video is still on our Facebook page you can go back and summarize revise on your own นะครับ okay moving on to week 4 and 6 we had communicative grammar and communicative writing from อาจารย์กิติพัฒน์ right อาจารย์กิติพัฒน์อาจารย์กิติพัฒน์ is also I think he's also working as a special lecturer at Thammasat University and he's also a PhD candidate at Language Institute of Thammasat University as well. Oh, sorry. So he had altogether, I think, 3 classes now. 3 classes he taught us. The fourth week, he taught about communicative grammar by using brainstorming and mind mapping knowledge. For example, like writing New Year's resolution and using language play by playing and learning together. Vocabulary review, act out and guess, which means he used to show some kind of context, some kind of situation, and let our participant guess or respond in voice or vocal review. And he had creative play by creating a wall through Padlet. Padlet is also a platform in order to communicate, or we mostly use it when we have to give opinion to someone, comment someone, ask question to someone. Okay, this one is Padlet. Oh, sorry. I tried to. Okay. So in his class, he mostly was doing like an active learning. No, it was not only about lecturing. It was not only about lecturing. He made us play with some kind of tools or different creative tools in learning language. We can also use this term called plern, right? Plern is play and learn. And I think on the 4th class, we had conversations on New Year's resolution and let us write something about New Year's resolution. Can anyone tell me what is New Year's resolution? You two, can you tell me what is New Year's resolution? Do you know New Year? อาจารย์วราลี New Year's resolution คืออะไรครับ เหมือนสิ่งที่เราตั้งใจจะทำในปีใหม่เงี้ยค่ะที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่เราจะพัฒนาตัวเองหรือปรับปรุงตัวเองว่าปีใหม่นี้ปีที่จะถึงเนี้ยปีถัดไปอย่างเช่น by the end of 2023 let's say December you might have some kind of New Year's resolution that next year I'm going to get thin I'm going to lose some weight I'm going to be more beautiful I'm going to be more knowledgeable I'm going to achieve PhD in the future something like that นะครับ this is called New Year's resolution and all the participants I think on that day try to suggest something related to their own New Year's resolution okay so it was a creative play and by the end of that class we also had pretend and play so pretend and play is more advanced which is we learn about some kind of situation and we do role play
it's very good if you are a school teacher or a university lecturer and trying to teach to students to act, to use more speaking skill. Pretend play, or let's say role play, we can also say role play, is very good. You try to give us, let's say you create a situation for your students and you let your students make a small group, then let them act, do some acting, do some role play according to that situation. Pretend and play ถ้าเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษครูสอนภาษาอังกฤษน่าจะเข้าใจบริบทนี้ดีก็คือว่าเราจะมี text ที่เป็นสถานการณ์อันหนึ่งมาให้ลูกศิษย์ของเราแล้วก็ให้ลูกศิษย์ของเราได้แบ่งกลุ่มกันนะครับอาจจะเป็นเหตุการณ์ในมหาวิทยาลัยเหตุการณ์ที่บ้านก็มีพ่อแม่ลูกในโรงเรียนก็มีอาจารย์มีครูมีเพื่อนนักเรียนเป็นต้นแล้วก็ให้เขาdemonstrate ให้เขาแสดงออกมาตามสถานการณ์นั้นๆสถานการณ์ในโรงเรียนอาจจะมีนักเรียนท่านหนึ่งลืมเอาหนังสือมาคุณจะสร้างสถานการณ์ยังไงคุณจะใช้คำพูดอะไรเขาเรียกว่า pretend play มันต้องการ pretend ก็คือต้องแสดงออกมาให้เห็นเป็น role play อย่างหนึ่งซึ่งจะช่วยในบริบทของ speaking skill จะช่วยเราได้ในเรื่องของการพัฒนา speaking อย่างมากเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าจะเป็น advance มากกว่าอย่างอื่นๆนะครับถ้าท่านใดเป็นครูสอนภาษาอังกฤษหรืออาจารย์สอนภาษาอังกฤษก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ต้นนะอันนี้คือ fourth class ส่วน fifth class เนี่ยเราจะสโคปมาที่ writing okay on the fifth class from Ajahn Kitipat he let us write a professional email right he guided us to write a professional email นะ So while we have reading skill, we also need to have writing skill as well. Has anyone written a professional email here? มีใครที่จำเป็นต้องเขียนอีเมลอยู่บ่อยๆไหมครับเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษการตอบโต้กับนิสิตบ้างการส่งอีเมลไปหาลูกค้าชาวต่างชาติบ้างนะหรือว่าติดต่อประสานงานกับที่ต่างประเทศบ้างพอมีไหมครับทางนี้ No one writes email in English. What about in Korean language? You write emails in Korean language? You write emails in Korean language to respond to someone, or maybe you buy something from a supermarket and you didn't like the service, then you try to complain to the manager of that store that the thing you bought was not good or something like that, right? And there are different kinds of professional emails that you can write. For example, like writing a meeting invitation letter, right? And when you write email, definitely you need to have certain kind of details, time, date, and location. Using verb, showing purposes. Like, for example, you need to be very specific when you write email. Is like the purpose. What is the purpose of writing email? You might say, I'm writing to dash. You state your purpose. Or I would like to plus verb 1. Okay, these are some of the examples that Ajahn Kitipat mentioned in his lecture. Or writing a request email. Okay, so if you want to know more about writing email, everything is given on the 5th week recorded video that you can find and try to learn again, revise again for yourself. Okay,
And we have the 6th-week class, rearranging sentences, writing a paragraph. And I believe that he taught about why is meditation important on the 6th-week class. Writing main idea, thesis statements, supporting details, brainstorming and organizing ideas to write a paragraph. Okay, so you've learned about reading skills. Now you learn about writing skills, how to write main idea, how to write thesis statement, how to support the idea of your writing, how to brainstorm or organize your ideas to write a paragraph. So everything has been listed on that recorded video. You can go back once again and revise for yourself. You can also find other sources if you want. I will send you by the end of this class. Okay, so this was class from Ajahn Kitipat. So what time is it? Oh, it's 14:13 minutes by song. And we had 7th and 8th week from Dr. Nuppawan on survival English listening and speaking. This was, I think, 7th and 8th class. And Ajahn Nuppawan is specialist or expertise in teaching speaking skill, listening and speaking skill, because she has a lot and lots of activities. She has lots of activities. Like we started from getting to know each other, right? And it was very interesting activity she did to every participant is she tried to let us introduce by using this activity named A Story of My Name. Like my name is Ashir, A-S-S-H-I-R. So in each word, we will have a story of that word. Like A is awesome, right? S is superior or something. So these kind of activities, he let us do it in that class to be able to make students interact with each other, to interact with each other. It's also kind of self-introduction. And we also had listening and speaking activities. What do you think? And summarizing about some English texts. Okay. And one of the interesting things she mentioned when we want to improve our listening skill is when it comes to listening and hearing, what is the difference between these two things? So she mentioned that it's the difference between these two things is thinking, right? Listening is we try to focus on something. We try to listen it carefully so that we can understand something. But hearing is normal way of listening. We don't use our mindfulness. We are not focusing on something. We just hear something from others, right? Like you are doing something in front of a computer, then someone calls your name. Then you just hear the sound, but you are not interacting, but you are not focusing on the voice that is attracting your ears, right? So the difference between listening and hearing is thinking, okay? So this is one of the line I remember from his talk on 7th week class. And finally, he allowed us to listen the song and fill the lyrical gaps, right? If I'm not wrong, it was song Alone from Alan Walker. This song she used in order to us to listen to the music, the song, and write the gaps that she prepared for us. So I think it's a very interesting activities in order to learn new vocabularies and also to improve our listening skills, okay? So in the future, if you want to improve your listening skill, you can try to download these kind of lyrics
maybe you start from easy lyrics, easy music, slow one. Then you try to listen and fill in the gaps. Then if you are good with that, you can move on to more advanced level. ครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดเป็นวีคที่7ที่อาจารย์ดร.นพวรรณได้มาบรรยายนะครับในหัวข้อ survival English ที่ใช้คำว่า survival English ก็เพราะว่าทุกวันนี้การสื่อสารภาษาอังกฤษเหมือนเป็น tool อย่างหนึ่งที่เราต้องใช้เพื่อ survive ในโลกปัจจุบันนะครับหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้ advance แต่ก็พอสื่อสารได้พอสื่อสารเพื่อทำมาหากินหรือพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับเราก็เลยใช้คำว่า survival English เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งที่เราได้ฟังได้ยินทั้งหมดแต่เราเอาในบริบทที่จำเป็นอย่างเช่นการพูดคุยในเบื้องต้นการแนะนำตัวการพูดคุยใน common interest เป็นต้นนะครับถ้าเราคุยในบริบทที่เรารู้เราก็อาจจะถนัดในการสื่อสารได้มากกว่าเพราะว่าเรามี vocabulary ในหัวที่จำกัดเราอาจจะสามารถสื่อสารได้ในบริบทนั้นๆนะครับเหมือนพระเวลาจะขึ้นเทศน์อย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องที่ท่านถนัดที่จะเทศน์คำศัพท์ที่เราจะใช้ซ้ำๆเดิมๆก็จะมีมากมายก็หมุนเวียนกันหยิบตัวนั้นตัวนี้มาใช้ได้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าพระที่ถนัดแนวนั้นให้ไปทำอย่างอื่นที่ท่านไม่ถนัดในบริบทนั้นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปก็อาจจะลำบากในการสื่อสารมากขึ้นเพราะฉะนั้น survival English ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า survival English สำหรับ listening and speaking เราเรียนรู้เพื่อ survive ในโลกปัจจุบันครับไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับไม่จำเป็นต้องเก่งในทุกเรื่องแต่ว่าเราเอาเป็นบริบทไปนะครับอย่างเช่นบางคนก็เก่งเรื่อง academic มากขึ้นก็ใช้ในบริบทที่เป็น academic มากขึ้นบางคนก็ถนัดในเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันก็ใช้ในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็เช่นคำว่าความแตกต่างระหว่างการฟังและการได้ยินอาจารย์ท่านก็ได้อธิบายว่ามันแตกต่างกันยังไงซึ่งข้อแตกต่างอยู่ที่การคิดเพราะว่าการฟังเนี่ยแค่ฟังคือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่ได้อันนั้นก็อาจจะเป็นการได้ยินไปได้ยินผ่านๆมาคนอื่นพูดคุยกันเหมือนเราอยู่ในที่ crowded place มีที่มีฝูงชนเยอะมีเป็นกลุ่มเยอะเขาพูดกันจ้องแจ้งเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังทุกอย่างแต่เราอาจจะได้ยินผ่านๆมาโดยที่เราไม่ได้ใส่ใจนะครับแต่ว่าการฟังเนี่ยเราต้องใส่ใจมากขึ้นนะ listening skill เราต้องมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะให้ได้ว่าเวลาเหมือนเราจะตั้งใจฟังเพลงอะไรสักอย่างเราพยายามจะไม่ได้ฟังแค่เสียงดนตรีเราพยายามจะฟังเนื้อเพลงของนักร้องคนนั้นเราพยายามจะตีความว่าในเนื้อเพลงนั้นเขาจะหมายความว่ายังไงเขาใช้คำศัพท์อะไรเป็นต้นนะครับถึงแม้เขาใช้ซ้ำๆก็ตามนะครับซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่ท่านอาจารย์ได้พาเราทำวันนั้นก็คือ filling the lyrical gaps ที่ใช้คำว่า lyrical gaps เพราะว่าท่านอาจารย์ยกตัวอย่างเพลงมาอันนึงโดยที่ท่านเว้นช่องว่างให้เราโดยที่เราต้องตั้งใจฟังเพลงนั้นเพื่อที่จะมาตอบมาเขียน vocabulary ที่เราได้ยินนะครับซึ่งเป็นการ improve หรือพัฒนาสกิลด้านการฟังอย่างไรถ้าเราเริ่มจากเพลงง่ายๆแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นเป็น advance ก็จะดีขึ้นก็จะพัฒนาระบบประสาทในการรับฟังได้ดีขึ้นนะครับซึ่งมันจะคนละอย่างกับการพูดแล้วคือเหมือน listening กับ speaking มันก็ต้องไปควบคู่กันไปนะครับก็คือฟังจับประเด็นนะอาจจะมีการจดบ้างเพื่อที่จะทำความเข้าใจ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราแค่ฟังแล้วพยายามจะจำสมองของคนเราจำอะไรเยอะๆเนี่ยแทบจะจำอะไรไม่ได้เนี่ยต้องมีการ take note jot down นะครับ take note หรือ jot ที่ใช้คำว่า jot down เพราะว่า jot เนี่ยมันจะสั้นกว่า note นะปกติเวลาเราไปเรียนเนี่ยเราจะจดโน้ตใช่ไหมมีการเขียนบนโพสต์อิทแล้วก็แปะตามหนังสือไว้เขียนเป็นสลิปแต่จดดาวก็คือคิดอะไรได้แล้วรีบเขียนคำสั้นๆก่อนเลยเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าพอหลังจากนั้นเรากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเราจะได้จับประเด็นได้ว่าอ๋อเราคุยอะไรกันอย่างน้อยเป็นจดดาวสั้นๆอะไรเป็นต้นนะครับนี่เขาเรียกว่าจดดาวกับเทคโนตกับจดดาวจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับเทคโนตก็คือเราตั้งใจฟังเพื่อจะวิเคราะห์ประเด็นออกมาหรือว่าเขียนสั้นๆเพื่อจะสิ่งที่เราจำเป็นอันนี้คือโน้ตซึ่งอาจจะยาวแต่จดดาวคือเราฟังอะไรที่เรานึกได้ที่อาจารย์บอกเขียนในภาษาที่เราเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ so okay let me move on to switch on to English for those who don't understand Thai I was talking about taking note and jot down they are two different it's similar way of doing things when you listen to your teacher or lecturer at a university you try to listen carefully and you try to make notes right notes might be a little longer because it's more like processed form of writing whereas a jot down means you hear and you try to write what your teacher is explaining but you try to write in your own language to be able to understand later because let's say your teacher is speaking very fast and you need to catch up but you don't have time to listen the whole thing so you just try to listen and get the idea what he's talking about then you just jot down on your textbook something like that okay this was the survival English listening and speaking from Ajahn Nopawan and yeah I think this was the last class 7th and 8th week was the last class of the phase 1 now we move on to phase 2 which is more into Buddhist context นะก็เป็นอาจารย์ดร.นพวรรณเนี่ยได้จบการบรรยาย2วีคด้วยกันวีคที่7แล้วก็8นะครับใน survival English listening and speaking เนี่ยทีเนี้ยวีคถัดมาวีคที่9ก็เป็นการเริ่มเรียนนะครับในบริบทที่เป็นพุทธมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเชิงทฤษฎีเชิงคัมภีร์ต่างๆแล้วก็ทางปฏิบัติแต่ว่าหลักๆก็เป็นทฤษฎีที่นำมาประยุกต์ใช้ในการใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั่นเอง Okay this was from week 9 from Associate Professor Dr. Pramahasambun Wuthikaron Okay I will be breaking in 5 more minutes okay it's 2:25 here maybe in 5 minutes I will try to break okay and the first day from the Buddhist context was English for Vipassana meditation right I think we have 2 sessionsนะครับเราจะมีทั้งหมด2ครั้ง English for Vipassana บรรยายโดยท่านอาจารย์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเซสชันหนึ่งแล้วก็เซสชันล่าสุดเป็นของท่านพระอาจารย์พระมหาวีรศักดิ์ท่านรองผู้อำนวยการ IBSC นะครับท่านก็ได้มาบรรยายในเชิงปฏิบัติมากขึ้นนะครับของอาจารย์สมบูรณ์ท่านอาจารย์สมบูรณ์จะเป็นเชิงทฤษฎีเป็นการวิเคราะห์ทฤษฎีเป็นการวิเคราะห์คัมภีร์ทางพระไตรปิฎกส่วนของท่านอาจารย์วีรศักดิ์จะเน้นการปฏิบัติที่ท่านนำพาสอนกับลูกศิษย์ท่านนะครับประเด็นหลักๆที่ท่านอาจารย์พระมหาสมบูรณ์วุฒิกโรนะครับใน English for Vipassana Meditation ซึ่งเป็นคลาสแรกในเฟสที่2ท่านได้พูดถึงคำศัพท์ทางพระพุทธศาสนาที่ใช้อยู่หลักๆนะที่จับประเด็นได้นะครับเขาเรียกว่า learning Buddhist terminology นะครับ Buddhist terminology นี่ก็คือคำศัพท์ทางพระพุทธศาสนานะมันจะมาจากคำว่า term นั่นแหละครับ term ที่แปลว่าคำศัพท์นะครับแต่ terminology มันเป็นค
คำเต็มของมันเราใช้ให้มันสั้นลงนะครับก็คือ term เฉยๆแต่เราจะใช้คำว่า terminology เกี่ยวกับกรรมฐาน2แบบที่ท่านได้พูดถึงก็มีวิปัสสนาแล้วก็สมถะนะฮะแล้วก็ได้พูดในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็น meditation practice guarding your mind นะครับท่านอาจารย์ยกประเด็นขึ้นมาว่าการปฏิบัติวิปัสสนาหรือปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเราปฏิบัติเพื่อguard our mind ป้องกันจิตของตัวเองไม่ให้ไหลไปในทิศทางที่ไม่ดี So as you can see in this term here, let me okay. Venerable Prajan from Mahasambhur mentioned that meditation practice or practicing Kamatana is guarding your mind. We practice in order to guard our mind. Why do we need to guard our mind? Because we are trying to protect our mind from wandering, right? Wandering here and there. We are trying to protect our mind from going outside because we believe that our mind is like a monkey mind. It's not staying at the same place all the time. Sometimes it hops there, it jumps there.